Yunus Emre Divan. Yunus Emre'nin tarihi hayatı. Türk milletinin yüzyıllar içinde yetiştirmiş olduğu en büyük şahsiyetlerden birisi olan Yunus Emre, İslam dininin getirdiği irfan nuru ve milletimizin asırlar içinde geliştirdiği kültür unsurlarıyla aydınlanan mutasavvıf bir şairdir. O, yazmış olduğu ilahileriyle sevgimize ses, ölü gönüllerimize nefes olmuş abidevi bir insandır. Bu güzel gönüllü insanın Cenab-ı Hakk'ın aşkıyla vaaz ettiği düşünceleri ve yaygın şöhretine rağmen hayatı hakkındaki bilgilerimiz çok azdır. Anadolu'nun ve Azerbaycan'ın bağrında pek çok makam bırakarak gerçek mezarını gizleyen, kendisini sevenlerinin kalbinde sırlayan Yunus Emre'nin hayatını vefatından çok sonraları yazılmış menakıbından çıkarabilmekteyiz. Tarihi hayatı ve şahsiyeti hakkında pek az şey bildiğimiz Yunus Emre, Anadolu Selçuklu Devleti'nin dağılmaya ve Anadolu'nun çeşitli bölgelerinde küçük büyük Türk beylikleri kurulmaya başlandığı, 17. yüzyıl ortalarında Osmanlı Beyliği'nin filizlenmeye başladığı 14. yüzyılın ilk çeyreğinde Orta Anadolu havzasında doğup yaşamış Türkmen kocası bir erendir. Yunus'un yaşadığı yıllar Anadolu Türklüğünün Moğol akın ve yağmalarıyla, iç kavga ve çekişmelerle, siyasi otorite zayıflığıyla, kıtlık ve kuraklıklarla perişan olduğu yıllardır. 17. yüzyılın ikinci yarısı sadece siyasi çekişmelerin değil, mukaddes kitabımız Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Peygamber'in sünnetindeki düşüncelere aykırı batıni mezhep, yol ve inançların yaygın olarak yaşanmaya başlandığı bir zamandır. İşte böyle bir ortamda Mevlana Celaleddin Rumi, Hacı Bektaş-ı Veli, Ahi Evran-ı Veli, Ahmet Fakih gibi gönül dostu bilgelerle birlikte Yunus Emre, ilahi sevgi ve irfana dayalı insan eğitimini, güzel ahlakla ilgili düşüncelerini, her türlü batıl, sapık ve gayri-sünni, inanca karşı gerçek İslam'ı ve dinimizin özünü ifade eden tasavvufi, ledunni hakikatleri işleyerek dini ve milli birliğimizin oluşmasında önemli görevler ifa etmiştir. Yunus Emre'nin Risaletün Nushiye, Öğüt Kitabı adlı mesnevisinin sonundaki söze tarih 107 idi. Yunus canı bu yolda fidi idi. Bu eser Hicri 707 senesinde yazıldı. Yunus canını bu yolda feda etti beytinden, Hicri 707, miladi 1307 tarihinde hayatta olduğu anlaşılmaktadır. Yine Adnan Erzi tarafından Bayazid Devlet Kütüphanesi'nde bulunan bir yazma eserde Vefat-ı Yunus Emre müddeti ömür 82 sene 720 şeklinde bir istifadeye rastlanmaktadır. Bu belgeden anlaşılacağı üzere Yunus Emre Hicri 640, miladi 1240 tarihinde doğmuş, 82, miladi hesapla 80 veya 81 yıllık bir ömürden sonra Hicri 720, miladi 1320 tarihinde vefat etmiştir. Diğer taraftan Yunus Emre divanında çağdaşları olan Mevlana, Ahmet Fakih, Seydi Balım ve Geyikli Baba'dan söz ederek yaşadığı dönemle ilgili ipuçları verir. Bütün bunların yanında bazı beyitlerinde yağmacı Tatarlardan bahsetmesi, Yunus'un yaşadığı zamanı dile getirmesi açısından önemli belgelerdir. Yunus Emre Mevlana'dan şöyle söz eder: Mevlana Hüdevendigar bize nazar kılalı, onun görklü nazarı gönlümüz aynasıdır. Hazreti Mevlana Efendimizin bize nazar kıldığı andan beri onun yüce bakışı gönlümüze ayna oldu. Yani biz nefsimizin hakikatini onun aynasında seyrettik.
Mevlana sohbetinde saz ile işret oldu. Arif manaya daldı, çün biledir ferişte. Mevlana'nın sohbetinde sazlı sözlü yani muhabbet ve zikirle ihya edilen bir meclis oldu. Arif meleklerle birlikte manaya daldı. Yunus'un Mevlana sohbetinde bulunduğunu gösteren bu beyitlerden başka, Mevlana'nın Ahmet Fakih'in, Necmeddin Kübra'nın vefatlarından duyduğu üzüntüyü ve onlara olan hasretini dile getiren başka bir beyti daha vardır. O da şudur: Fakih Ahmet Kutubuddin, Sultan Seyyid Necmuddin, Mevlana Celaluddin, ol Kutbu Cihan Kânı. Fakih Ahmet Kutubuddin, Seyyid Sultan Necmuddin Kübra ve Cihan'ın Kutbu Mevlana Celaleddin hani nerede? Elimizdeki bilgilere göre Mevlana vefat ettiği zaman 1273, Yunus Emre 33-34 yaşlarındadır. Çarhname adlı manzumenin şairi Fakih Ahmet ise Yunus'un doğumundan önce vefat etmiş, ölüm 1221, bir sufidir. Yunus, iki ayrı beytinde de ilk Osmanlı tarihlerinde kendisinden hürmetle bahsedilen Geyikli Baba'nın ismini anar. Geyikli Baba, Orhan Gazi devrine 1326-1356 kadar ulaşmış ve ileri yaşlarında vefat etmiş bir mutasavvıftır. Yunus, Geyikli Baba'nın ulu bir eren olduğunu belirtir ve şöyle der: Geyikli Baba bize bir kez nazar kılaldan, hasıl oldu Yunus'a her ne ki vayesidir. Geyikli Baba bize nazar ettikten sonra her ne istediyse Yunus'a Cenab-ı Hak onu ihsan etti. Geyikli'nin ol Hasan söz eğitmiş kendüden, kudreti dilidir, söyler kendinin söz nesidir. Geyikli'nin o Hasan kendinden söz söylemiş, söylediği kudret dilidir, kendisine ait sözü yoktur. Divanın bir yerinde ismi geçen Seydi Balum adlı eserin kimliği tam bilinmemekle birlikte Germiyan oğullarından bir bey, eren olabileceği tahmin edilmektedir. Seydi Balum, Geyikli Baba'nın dostlarındandır. Yunus, Seydi Balum ilinden, dergahından kendisine misafir erenlerin geldiğini bildirmektedir. Seydi Balum, ilinden şeker damar dilinden, dost bahçesi yolundan eve dervişler geldi. Evimize Seydi Balum'un ilinden, dillerinden şeker damlayan hakikat sözleri dökülen ve her biri dost bahçesinin yolundan giden dervişler geldi. Bundan büyük sevinç ve saadet mi olur? Yunus Emre ve Taş Köprülü'nün söylediği şekilde Yıldırım Beyazıt 1389-1402 devrinde ne de Aşık Paşazade'nin işaret ettiği üzere Orhan 1326-1360 ve Murat Han 1360-1389 devirlerinde yaşamıştır. O, nihayet Osman Gazi'nin saltanat 1299-1326 yıllarında olgunluk yaşlarını idrak etmiş, 1321 yılında vefat etmiştir. Yunus Emre'nin nerede doğduğu, tahsil görüp görmediği, nerelere dolaştığı, geçimini neyle temin ettiği konularında elde kesin bilgiler yoktur. Bunların yanında bağlı olduğu tarikatı, mürşidi ve mürşidinin kimliği yeterli olarak bilinmediği gibi aile hayatı, çoluk çocuğunun var olup olmadığı konuları da bilinmemektedir. Yunus Emre'nin doğum yeriyle ilgili olarak kaynaklarda verilen bilgiler çelişkilidir. Hacı Bektaş-ı Veli vilayetnamesi Yunus Emre'yi Sivrihisar'ın Sarıköy adlı bir köyünde doğmuş gösterir. Aynı eserde mezarının da bu köye yakın bir yerde olduğu kayıtlıdır. Şakayık tercümesinde Tapduk Emre'nin Sakarya nehrine yakın bir yerde yerleşmiş olduğu, Yunus'un ise Bolu çevresinde bir yerde ikamet ettiği belirtilir. Nefahatül Üns tercüme eden Lami'yi,
Yunus'un Kütahya suyunun üzerinde, o suyun Sakarya'ya karıştığı yere yakın bir bölgede yattığını söyleyerek, vilayetnamedeki görüşü destekler. Aşık Çelebi, Meşair-i Şuara da Yunus Emre'nin Bolulu olduğunu belirtir. Kamil Kepecioğlu'nun 1945 yılında neşrettiği bir belgede Yunus Emir Bey adlı bir şahsın Sarıköy'deki çiftliğini zaviyesine vakfettiği kaydedilmiştir. Ayrıca özellikle İbrahim Hakkı Konyalı'nın yayınladığı bazı belgelerde Yunus'un Karaman'da oturduğu, Horasan'dan gelen İsmail Hacı topluluğu mensuplarından olduğu, Karamanoğlu İbrahim Bey'den bir arazi satın aldığı bildirilmektedir. Fuat Köprülü, Yunus'un yaşadığı çevre konusunda Bektaşi geleneğinde anlatılan rivayetlerin doğru olduğunu kabul etmekte, Yunus Emre, 13. yüzyılın sonlarında Sivrihisar civarında yahut Bolu mülhakatından sınırı içindeki Sakarya suyu civarındaki karyelerden birinde yetişmiş bir Türkmen köylüsüydü demektedir. Kaynaklardaki bu tutarsızlıklar sebebiyle Yunus Emre'nin nerede doğup yaşadığı ve nerede vefat ettiği çözülememiş, bu sebeple de 1945'li yıllardan sonra Eskişehir ve Karamanlı Yunus araştırmacıları arasında uzun tartışmalar meydana gelmiştir. Netice itibariyle mevcut belge ve bilgilerin yetersiz olduğu ortadadır. Bu belgelerle kesin olarak bir şey söylemek mümkün değilse de, bugüne kadar elde edilen bilgilere göre Yunus'un Orta Anadolu'da bir yerde yaşadığı söylenebilir. Bu yerde büyük bir ihtimalle Sarıköy, bugünkü ismiyle Yunus Emre köyüdür. En eski kaynaklardan itibaren Yunus Emre'nin adı ve mahlası daima Yunus Emre olarak anılmıştır. Şairimiz şiirlerinde mahlas olarak Yunus Emre'den başka Yunus, Aşık Yunus, Biçare Yunus, Koca Yunus, Yunus dedem, Tapduk Yunus, Miskin Yunus, Derviş Yunus gibi isimleri kullanmaktadır. Yunus'un Emre lakabı da çok tartışılmış, bu kelimenin Arapça emirden veya Türkçe imrenmekten geldiğini söyleyenler olmuştur. Ayrıca Emre kelimesine aşık, şair, birader, kardeş, atabek, lala, ahi gibi çeşitli manalar verilmiştir. Yine son zamanlarda kelimenin Emrullah isminden kısaltılarak söylenen Emrah'tan Emre, Emre kısaltıldığını açıklayanlar da vardır. Kanaatimizce bu izah da mantıklıdır. Büyük şair kendisinden sonra çeşitli sufi çevrelerde daha çok Yunus Emre veya Aşık Yunus isimleriyle tanınmıştır. O, adının Yunus olduğunu bir yerde şöyle hatırlatır. Yunus, çağırırlar, adım gün geçtikçe artar odum, iki cihanda maksudum, bana seni gerek seni. Adıma Yunus derler, gönlümdeki aşk ateşi gün geçtikçe artıyor. Ya Rabbi, iki alemde maksadım sensin, bana sadece sen gereksin.